Kalpasan ti maysa nga tawen ken maysa nga Domingo nga pannakabalod ni Senior Inspector Ray Monico Acena iti Bigan City Jail. Gapuanan ta iso nga rod iti masuspetsa nga nang papatay ti dati nga Provincial Fire Marshal iti probinsya tayo nga Ilocos Sur ani Colonel Ruben Pascua ket ita nga pinasinggidan ni Fire Superintendent Venancio Arnedo nga agsublit iti serbisyon gapuanan ta naikkan iti waya-waya nga rumwar iti pagbaludan ngem nakunana kadagitoy nga gundaway ket naibaga na nga saan pay maikkan iti usto nga designation ngem inistrakan na nga insecure na amin dagiti na duma mga papeles nga maisubmit iti headquarters ti Bureau of Fire para iti pinagsubli na iti posisyon na ken panang process iti sweldo na idi adda isuna iti pagbaludan gapuanan ta na isardeng gapot sa anbet nga agtartarabahon ngem no mapatunay nga awan iti nagbasulan na ket maited tumet lang amin. The proper procedure of his release ket it is improper ayon sa na umanamong ijay kati korte ket adamat and submit ng court order nga nakapagpiyansa kinya na ket isuna ket adati court release order nga nagapu iti korte ken kastamet nga adati release order na nga nagapu iti Bureau of Jail Management and Penology. Iti pinagtultuloy iti pinagipatpatang iti press corps ken ni Fire Superintendent Arnedo ket nadamag mino anyamit iti makuna dagiti kakadwa na abumbero iti pinagsubli ni Senior Inspector Acena ket daytoy iti nakunana. Well, makita ti reaksyon dagiti kakadwa nga daduma medyo adati tension ngem ad-advise akmet isuda nga they will just work anya garod nang runa dagiti nagited ti sworn statement na medyo agam amakda him i-explain nyo ang we are just human and then alangan mo't nga ket da kami ti presente idi alangan mo't nga agkad kami nga mangited ti statement mi ket di nakita mi iso lang met ti bagami ti ko tamno actually dadapayin ti mga ibagbagang aglibda so and forth at pa-reassign da pero kung agkalma tayo pa lang we have to deal with the situation hopefully na di pinagyan na di unig ti pagbaludan adamat siguro nagbalbaliwanan. Eksklusibo met nga nakapatpatang iti grupo iti press corps ni Senior Inspector Ray Monico Acena iti muna nga aldaw iti pinagsubli na iti serbisyo dinawat mi nga interviewin iti nasaong opisyal ngem nagkidkid pay laing ang nagsao kang ronaan iti kaso na ang nakasampa kontra ken kuana ket ita nga naibaga na lang no kasano iti kabibiyag na iti adda isuna iti uneg iti pagbaludan. Report ni Senior Inspector Ray Monico Acena iti trabaho iti provincial headquarters amo tayo met nga agpaiso nga dati kaso nga i-charge kinya na ijay korte ngem damat tay pagsasamo tayo nga unless proven otherwise he will still a human being and he is still a member of the Bureau of Fire Protection. So awan pay ti decision ti korte with regards to the charge filed against him. So it is just proper for him to return to work. Ti kunak lang kinya tayo kasi sumati daw dawat na kanya ibagbaga na nga dapat medyo lipaten tayo kumadayay hantay nga iramraman ti bagbagi tayo no dikit di agtitinulong tayo nga mga ni Duras ti Bureau of Fire Protection iti probinsya ti Ilocos Sur. Para iti press corps Ryan Pardo.